moje bistvo. Gledala sem v zrcalo duše. Gledala sem v svoj pokoj. Zrla sem v neskončnost, v brezčasnost, v golo dejstvo obstoja, brez telesa, brez zaščite in oklepa, kamor je zavito naše bistvo. Prosim vas, ljudje, ubijte me. Ne zaslužim si nasmeha, ko drugi jočejo. Ne zaslužim si prijateljev, ko so drugi osamljeni. Ne zaslužim si hrane, ko so drugi lačni. Ne zaslužim si ljubezni, ko so drugi osovraženi. Ne zaslužim si miru, ko po svetu divjajo vojne. Ne zaslužim si zdravja, ko so drugi bolni. Ne zaslužim si sreče, ko so drugi nesrečni. Prosim vas, ljudje, ubijte me. Rada bi razparala svoje telo in v rano potisnila dlan. Rada bi začutila svoje jedro, ga sklenila med prste in iztrgala iz telesa. Rada bi vam nastavila svojo dušo, takšno, kakršna je, brez oklepa, brez ovoja, brez zaščite. Ponujam se vam, ljudje, gola, toda ne brez obleke, brez telesa. Ponujam vam svoje bistvo, ki želi posrkati vase vso energijo človeštva. Nočem sočustvovati, hočem čutiti. Hočem, da se moja čustva dotaknejo tujih, se z njim povežejo in jih prenesejo v mojo dušo. Toda telesnost me ovira. Zato vas prosim, ljudje, ubijte me.